Yián ekkán kintu mosala, zani rakón dorkar. Honó maiyafua zodi macík bondo rakíre zodi Romzanor ruza rakíbolla saádde óile, kiyá? Ehón córiyotor mosala, nomás ana maf, háis nefas óile, ruza to maf nái. Cé hísabe bout maiyafuaindóttu macík ódde macík bondo gorí, dhaktoror ocúd bebohár gorí, íba ek mac foijjonto fissali zaiyóre Romzanor fore macík ófan, ek mac ziyán Romzan asé yíanor mazé ocúd bebohár gorí, Allar diya foroz ebadotore thík cómoi ebadot goríbolla. Romzanor mazé ruza rakédde óile manúicor dil norom táke, kolom norom táke. Yíanor wasetai ocúd bebohár goríyore honó maiyafua zodi Romzanor mazé ruza rakédde óile, hoóde íbattú guná noóibo, íbar ruza sóhi ói zaibo, alhamdulillah. Bout maiyafuaindóttu dilor mazé sualin zage, zo procnoi nái. Ocúd háiyore zodi endilla gorídde óile keén óibo? Tobe ekkán kéyal rakón dorkar, manúicor aramiyot, sihát ziyán asé, yían ekkán bicí boro niyamot. Sihhataka qabla maradik. Hoekkán jinis aibar age hoekkán jinisore gonimot buli mone goitté hoiye, ér bútore Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hadis onuzai, ek ek hadis onuzai, "Sihhatuka qabla saqamik." Onor aramiyot ziyán asé, sihát ziyán asé, yíanore biyaram aibar age ki goríba? Gonimot buli mone goríba. Thík asé, añí Romzanor ruza rakíbar niyote ocúd bebohár goillám. Romzanor ruza uwá thík moto adai goríbolla, Romzanor baáire kaza goilleyó dil mon fatol no táke. Zodiyó sóab ekí dibo Allah taala. Onore mahárum goittó no, kiyá onottú ekkán biyaram óiye de yían ekkán uzor. Erfore one Romzanor fore rakí diyón deri, Romzanor ruza ruzat rakí no fare deri biyaramor harone. Allaye onore thíke sóab dile, tarforeyó dil mon ekká ki táke, borbor táke. Yíanolla one Romzanor mazé ocúd bebohár gorí, dhaktoror foramorco loiyóre ocúd bebohár gorí one macík bondo rakí ruza raikkó thík asé. Kintu honó honó cómoi yíanor harone córilor mazé maiyafuaindóttu dhoóñr dhoóñr biyaram ókkol laháik ói táke. Macík ziyán asé, yían ekkán Allah taalar kudurotor nezam. Yían ekkán Allar diya kudurotor nezam. Pitibir zominor modde somosto maiyafuain, hár zatir maiyafuaindottún Allar diya nezam yían thík asé. Íba Mogor bou óileyó, íba Hindur bou óileyó, íba Yuhudi Kiristánor bou óileyó, íba Sakmar bou óileyó, duniyair mazé zedún maiyafuain asé, hár uggúa maiyafuaindóttu ki ó ze? Macík ó, hé. Allar diya nezamor kissú, Allar hékmote, Allaye duniyar zominor mazé endilla maiyafuain foida goijjé abar, zibar hayator mazé ekbaró macík no. Endilla maiyafuain ó asé. Iín Allah taala, iín óilde cáz naz. Iín lakor mazé uggúa duwa, iín óilde ódode Allah taalar nezam, ódode Allar kudurot. Allah endilla fare yían buzáibolla, Allah endilla kissú dahán. Abar kissú maiyafuain asé de, mac ke mac, ek macó bad nái, Allar hókum. Sikissá gorí sar, dhaktori sikissá gorí sar, boiddo ali sikissá gorí sar, zara fura gorí sar, faní bora hár etebare sikissá gorí sar. Kintu íba 50 bosór, 40 bosór ón foijjonto eén ekkán honó mac nái, ze macor mazé ek din óiba ki no táke, bála no táke. Endilla biyaram maiyafuain asé náki nái ze? Asé. Duniyar zominot ondilla asé, endilla asé. Tóile iín Allah taala sairó mikká fare de, yíanor ekkán dolil. Allah sailé íbar hayator modde ek dinó macík no de, endilla yó fare, subhanallah. Allah sailé íbar hayator modde ek macó macík sára no guzore, endilla yó Allah fare, yían Allar kudurot. Abar Allah sailé pitibir zominor modde hár uggúa maiyafuaindóre Allar kudurotor nezam onuzai hár macor modde Allaye tortib uwar, mace 10 din hók ba 7 din hók, 5 din, 6 din, zeto din Hanafi mazhab onuzai, Shafi'i mazhab onuzai, zendilla uggúa tortib nezam kitabor mazé asé, endilla Allaró nezam Allah thík raikké de, endilla yíano Allah taalar kudurot. Kintu yián buzáibolla saiyí de, eén maiyafuain asé ziba ocúd bebohár gorí, kunain bebohár gorí, injekcon bebohár gorí, macík bondo rakíyore, Allar diya foroz ebadotoré muhábbotor sáñte rakíbolla, dilor mazé tomonna loiyóre boói táikki dé endilla maiyafuain asé né náki nái ze? Asé. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, kissú kissú maiyafuaindor dilor mazé ze tomonna Romodonor mubarokor ruza rakíbolla dilor mazé arzu loiyóre, mehénnot loiyóre, muhábbot loiyóre góror mazé entezar goré Romodonul mubarokor. Ai Allah, eto dami mac Romodonul mubarokor moto eto kimoti mac, yián ei bosór zodi guzori zargói de óile, agami bosór ruza rakít fari né náki no fari, yián tokdiror faisala. Ai Allah, ek bosór, goto bosór Romodonul mubarokor céc ruza rakonor fore, Idor din morotfuain zeéñtte Idor nomaz foribólla giyé, añára maiyafuaindolla honó Idor nomaz nái. Ai Allah, añárar cámi óle Idor moidanor modde istri ókkolólla, bibi ókkolólla hát utáire nizor guná maf saiyé, nizor bibi ólor guná maf saiyé. Ai Allah, Idor din ratiya ebadot goríle bicí duk fozilot asé buli hoór. Somosto ullais, nas gan, kúci beggún bad diyóre ratiya onor dorbaror mazé dua goillám. Ai Allah, 30 ruza to céc gorílam. Agami bosór kualor mazé zodi leká táke de óile 30 ruza rakíbar cúzuk óibo. Ar noóile ar ruza hoiyóre ar nosibot no óit fare. One zodi añáre Romodonul mubarokor age age duniyaittún entekal goron de óile, subhanallah. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, en fordanocin maa boináin ókkol, nekkar nekkar maiyafuain ól asé, ze maiyafuar dilor mazé tomonna muhábbot kolbor bútore asé. Ai Allah, Romodonor zodi añár tokdiror modde zodi ruza rakíbar zodi toufik táke de óile, ai Allah, añáttun macík ódde óileyo, macíkolla ocút hái óileyo, añí onor diya foroz ruzar honódin bad no diyum, subhanallah. Endilla nekkar forhézgar maiyafuain ó zominor mazé asé. Kintu mere muhtarom dustó buzurgó, sói ruza hók, ar Caban macor mazé nofol ruza hók, ar endilla Muharromor ruza hók, zedún fatiyar ruza hók, zoto dhoilla ruza ókkol onorar nam di raikké, zedún nofol ruza añí edde one rakí, añárar maa boináin ókkole raké, añára morotfuaindottín aró maiyafuain góror mazé zun asé, iíne añárattún aró ruzar muhábbot bicí dahá. Ó duniyar musolman ól, morotfuaindottín aró maiyafuain hoyek dhahattún komzur, hoyek dhahattún durbol, cóktir etobare yó durbol. Maiyafuaindóre hoyek dhahattún Allah taala komzuriyot zahér gorí diyé. Tarforeyó morotfuain zun asé, eto takotwar ónor foreyó, cókticali ónor foreyó, Allah diya foroz ruza zun asé, iínottún foijjonto mahárom táke né náki no táke? Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, onor cámi zodi duniyar zominor mazé ziyada táke de óile, balek fuain zodi duniyar zominor mazé ziyada táke de óile, onor baba zodi duniyar zominor mazé ziyada táke de óile, sóhi salamot wala táke de óile, ruzattún one onor dawotor maddom diyóre zodi Romodonul mubarokor ze 30 ruza asé, 30 ruza rakaibar zodi rogbot dhalai faijjó de óile, onor cámi onor hotá onuzayi zodi 30 ruza kamel raikké de óile, onor bái zodi onor hotá onuzayi, nosihat onuzayi zodi 30 ruza kamel raikké de óile, onor baba zodi onor maiyafuar, one maiyafuar hotá onuzayi 30 ruza zodi kamel rakíbolla dilor mazé tomonna foida goijjé de óile, onor cámi ruza rakí, onor bái ruza rakí, onor baba ruza rakíyore ze suwabor malik bonibo, Allah taala onore yó e suwabor malik banaibo, alhamdulillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, cúdu ruza ze rakíbo íba suwabor malik bonibo, cúdu yián no. Honó manúic zodi ruza raikké de manúicoré zodi ek galas zodi corbot diye, ek galas thánda faní diye, ek galas zodi faní diyóre manúic ibáre ruza rakíbar, eftar goríbar bebosta gorí dedde óile, iftarer cómoi zodi uggúa zodi kézur diyóre zodi manúic ibáre iftar goráibar zodi bebosta gorí faijjé de óile, one 100 taka, 200 taka hóros gorí zodi iftar gorónor zodi bebosta gorí di faijjé de óile, ó duniyar musolman, onor ruzar suwab one faiba. Zibáre iftar goráiyo, íbar ruza rakí zedún suwab faibo, Allah taala onor amolnamar mazé edún suwabor mustahik gorí dibo, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgo, Ramadanun mubarakun, Allah pak Rabbul Alamin ayat donor samne ekkán mas aniyóre sáya banai der, qad azallakum shahrun mubarakun. Allar nobi formadde, en ekkán mas aiyóre foóñser goi, en ekkán mas ziyán onorar matár ottún rohomotor sáya boniyóre foóñsibo. Ken rohomot hoittáro no duniyar musolman? Allar nobir hadis onuzai 24 gonta ayat donor hánor mazé awaz funer. Ó duniyar musolman, gaire Ramadanul Mubarakor modde zodi ayat done ekbar Subhanallah foridde óile, Allar Kuranor ayat onuzai Allah taala ayat donor amolnamar modde 1 óite loiyóre 10 neki lekibo, alhamdulillah. Ar Ramadanul Mubarakor modde zodi ek zodi nofol ebadot one goron de óile, Allah taala ekor bodolar modde Allah taala 70 gun foijjonto suwab dibo, alhamdulillah. Wallahu yudaifu liman yasha. Ó duniyar musolman, Ramadanul Mubarakor hadiya zehetu Allah taalar kudurotor hátor maddome pitibir manúicor kudurotor háte zodi pitibir manúic ziba ruza raikké ibar hátor mazé uthai dedde óile, malik ziba asé, iba zodi razi robbot óiyore kúcir sáñte dedde óile, Allah taala onore honodin onor mon cá onuzai no dibo, onor monor baire guman sára Allah taala suwabor malik banaibo, alhamdulillah. Ken mubarok mac hoit faro na mere muhtaram dustó buzurgo, zendilla gorib manúic óibo, onor danda hé age, háito loito hoctó óito, solafira goitto hoctó óito. Ó duniyar musolman, one duniyar zominor modde naformani goronor modde zodi 1 gonta, 2 gonta noi, sára rat zodi one naformanit haçai do, sára dino zodi naformanir mazé haçai do, one ruza rakíleyo, no rakíleyo, mosjidot aiyóre jamator sáñte nomaz foilleyo, no foilleyo, one tobligor haz goilleyo, no goilleyo, fañs wokto mosjidor mazé házira dileyo, no dileyo, ruza raikké de ruzadar ókkolor borkote Allah taala one naforman bondare foijjonto rizikor bebosta gore na naki no gore? Ó duniyar musolman, qad azallakum shahrun mubarakun, en ekkán mac mubarok mac onorar samne sáya boniyóre foóñser. Ó duniyar musolman ól, ayat done oinno oinno macor mazé, 11 macor mazé maramari, dóradóri, folanar góror mazé en musibotor halot funa zar, folana bolokor mazé en maramari musibotor halot funa zar, folana dec ziyán asé yíanor mazé kahat salir halot funa zar. Kintu Ramadanul Mubarok ziyán asé yíanor borkote Allah taala onor facor dec, dandahor dec, fisonor dec, mumor dec, onor dandahor bolokor manúic, bandahor bolokor manúic, fosimor manúic, fisonor manúic, ziín age hoctó goittó, mamala mukaddamar mazé lagi tákido, Allah taala iín beggúnor uore cánti nazel gorí diyo, alhamdulillah. Hár ekkán musibot, hár ekkán ferecani Allah taala bondattún dúr goríyore Ramadanul Mubarakor modde Allah íba kafer diyan no sa, íba munafek diyan no sa, íba mucrik diyan no sa, hár uggwá bondare Allaye Ramadanul Mubarakor borkotottú Allah honíkkare mahrum no gore, alhamdulillah. Ar no hoi, ziba ruzai no raker, duanor mazé forda di diyore, manúicor samne maincé zane fán suñça hár, forda kúli sailé suñçar baic uçér, sigit galor bútore golai di raikké dahá zar. Buijjó né ze? Abul biri, akis biri galor bútore golai di dahá zar. Kap dóijje de kap, saá hádde dahá zar, nasta hádde dahá zar. Allah saidó bóli, ze háte kap dóijje, Allaye hát iyanore fattoror moto doro banai di no faittó. Allah saidde bóli ze jinis galor bútore golaiyé, galor bútore golaibar age Allah fanire hókum di, e sa, e gorom fani, e thánda fani, añí tore hókum didde, íba naforman bonda, ruza raká halotor mazé manúic ókkol beggín ruza raikké, ar íba ruza bad diyóre feçor bútore ze jinis cín golar, añí tore hókum di, tui golat baziyóre manúic óre mari félo. Allah hókum di faittó náki no faittó? Kintu Allah en no gore. Allah bondare cómoi di, suzuk di. Allah hoto boro Rohman só. Romzanot fordar bútore suça hát di íbayó, íbar mon moto suça hái, na muk lal gorí, fet bóra fán sigaretor batac hái, birir batac hái, fet bóra fán hái, fordar bútottu baáir ói to górot zar. Faille azi inna thíkka thíkka matát di sona uçar hoddá to boito aiyé abar. Buijjó né, dór no hoó, gorí kela borok tela borok saba ikká tikká di, thíkka thíkka matát di cúndor gorí iftari hoddát boito aiyé. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, ó duniyar musolman ól, ek ek ruza onor zindigittún soli zargói de, Romodonul Mubarakor fore Allah onor hayat céc gorí fare. One ar ruza céc ónor fore morot óinor dóile e Romodonor koza dibo de yián añáttu biccác no lager. Maiyafuainor dóile, maiyafuaindor bútore en ekkán Romodonor muhabbot kolbor bútore asé. Ó duniyar morotfuain ól, onor bibi, onor fut ziba duniyar zominor mazé baccá, ziba duniyar zominor mati deikké, iba duniyar mazé aibar age maa hoctó faiyé de ruza rakí no fare. Onor cúço maiyafua duniyar zominor mazé abiccor mazé maa ruza rakí no fare. E hoctor maiddome háizor obosta, nefasor obosta, gorboboti maa cómoi haçaiye Romodonor mazé ruza rakí no fare. E maiyafua agami bosór aibar age age, agami bosór ruza aibar age age naga sára zene fare ne, ibar baikká ruza in hoctor maiddome rakí de né naki no de? Ede onor dumbur dumbur kila har. Hoto foir kolora ino funor hotá hoto de. Otoco ruza uwá rakí no fare de tuáñr baccalla, tuáñr maiyafualla, tuáñr morotfualla. Fuainzindor zotona goitté ze ruza rakí no fare. Maze maze, maze maze zodi hoi buli añí ruza gín ekká rakí diya na, tui ekká ejazot do na hoile, hoto eto foisab kolor. Añára beçiaindore hoctó di ruza raké de yíanolla. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, e maiyafuaindor dilor mazé, kolbor bútore baikká ruza zetukkún foijjonto rakí no fare, totukkún foijjonto dilor mazé torof táke. Ai Allah, añí ruza no rakí de to añár baccá duniyar zominor mazé cántir sáte duniyar zominot aibálla. Añí maye feçor bútore baccá rakíyore, añár feçor bútore baccá rakíyore añí ruza rakíbar cúzuk no fai. Duniyar zominor mazé añáttun háizor mosola aiccé, nefasor mosola aiccé, etolla añí ruza rakíbar cúzuk no fai. Ai Allah, añí agami bosór ruza aibar age age zetukkún foijjonto ruza rakí di no fari, totukkún foijjonto añár kolob itminan no óibo. Ar añí edde one morotfua, ó duniyar musolman ól, Romodonor zodi ruza zodi hono manúic zodi sári diye de óile, ruza no rakí de óile, morotfuaindor bútore tomonna yián nai, dhor yián nai ze añí ruzar mazé ruza rakí no fari, baikká ruza añí keéngorí rakí diyum, e dilor bútore torof hoó de yián morotfuaindor bútore nai, nauzubillah. Taile e etebare, tokuwar etebare, maiyafuaindottún aró morotfuain aró durbol. Ruza rakár etebare ze tokuwa maiyafuaindor bútore táke, añí edde onor bútore yián nai. Tóile ki buzíyore Romzanor ruzattú añára mahárum ói? Ki buzí fordar bútore sigaret háir, ki buzí fordar bútore suça tanir, nasta háir, sá duanor bútore? Are ruza hát de íba to ek dóronor gunágar bonda. Ar forda thaki di, hala forda, sobuz forda thaki di, lotkai di, ére bútore duanor mazé kaferolla bebosta goijjé fán, hindulla bebosta goijjé fán, musolmanor fuainde ziín fordar bútore hábaibolla, háibolla duanor mazé bebosta raikké, ítara hoto boro naforman bonda dhíka lager duniyar zominot. Musolmanor fuaindore háibolla, are kafer eto behaiya no. Kafer eto behaiya no. Hindu behaiya no. Fordar bútore goli musolmanor ruzar cómoi prokaicco hon, yián tarár dórmot foijjonto mana asé. Musolmanor ruzar cómoi kafer ókkole duanor mazé sá hon, duanor mazé hána hon, Iín kaferor dórmot foijjonto bóle leká asé de mana. Musolmanor dórmor cómoi saár duanot zai saá hon, fanor duanot zai fan hon, openli hótelor mazé hána hon, yiánoré tará foijjonto mokuru buli mone goré kafer ókkolor zehénor mazé. Ibá kafer ónor fore ítattú bañdá óiye, háire musolmanor ruzar cómoi, ze ruzar borkot añára foijjonto hásil gorí, ze ruzar borkote añára kafer ól foijjonto rizikor bebosta ór, ze ruzar borkote, musolmanor ruzar ebadotor borkote añára kafer ól foijjonto cántit así, Romzanor mazé círingkola bábe así. Añára ítara ruzar mazé, ítara Romzanor ebadotor cómoi beggúnor gal bondo, ar añára kafer óiyore hótelot góli keéngorí nasta háiyum, hána háiyum, faní háiyum, suda háiyum, eén hoói bóle kafer óle foijjonto dilor mazé toçop raké, yián honódin gorá no zai. Ar añára musolmanor fuain ói, musolmanor duanor malik ói, musolmanor duainna ói forda lotkai diyére, ér bútore musolmanor fuaindolla háibolla, suda háibolla, fan háibolla bebosta gorí. Beggúne ek awaze hoói, nauzubillahi min zalik. Allaye hedayet nosib gorouk, amin. Mere muhtaram dustó buzurgó, táile maiyafuaindóttu zodi Romodánul Mubarakor zodi ruza súri giyé de óile biyaramor harone, osubidar harone, Romodánor fore zetukkún foijjonto ruza ín rakí no de, totukkún foijjonto dilor mazé toçop táke, "Ai Allah, agami bosór añí háyate tákile na ruza ín rakí faijjum. Añáre e baikká ruza ín ekka kamel bábe rakíbar ekka suzuk gorí do." Ar añí done Romodánul Mubarakor modde ruza no rakír de no rakír, gaire Romodán zeéñtte aibó, Romzan zeéñtte hótom ói zaibói, e Romodánor fore ruzar nam to durar hotá, nofol ruza to durar hotá, foros ruza, baikká ruza táikke de, baikká ruza foijjonto rakíbolla añí done toiyar no. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, duniyar somosto ebadot, somosto suab zodi beggún ek fallattún de, Romodánul Mubarakor ruzar zodi eggúa ruzar suab zodi dusra fallattún de, Allar nobir hadis onuzai Romodánul Mubarakor ek ruzar suabor borabor honódin no óibo, subhanallah. Hadisor modde asé, hono maa de boin zodi zani funi zodi eggúa ruza zodi nosto gorí félai de óile, ek ruza zodi hotta gorí félai de óile, ek ruza zodi dóngco gorí félai de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, ibá zodi sara zibon zodi ruza sára zodi baki 11 mac beggún zodi dórat táke de óileyo, honódin Romodánor ek ruzar suab borabor suab no faibo, subhanallah. Sara zibon zodi ruza rakat táke, sara zibon, sara zibon, 11 mac zodi sara zibon naga sára zodi uggúa manúic ibá zodi saimud dahar boni, hár din ruza rakí rakí zodi 11 mac zodi ruza raké de óile, tao ruzar ek dinor uggúa ruzar somotullo suab no faibo, hoódde. Allahu Akbar. E ruza keéngorí sári dil? E ruza ín keéngorí sári dil añára Romzanor mazé? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, maiyafuaindór dilor mazé zeddúr tomanna asé, añí donor bútore eddúr foijjonto tomanna nai. Romodánor ruzar somporke dilor mazé muhabbot nai. Ó duniyar musolman ól, pitibir zominor modde en kissú Allah taala banda bondi ókkol foida goijjé, zibar dillán Romodánul Mubarakor mikká lotkai táke. Ai Allah, yián somporke onor nobi hoiyé de, "قد أظلكم شهر مبارك." En ekkán mac aiyér tuáñrar matárttún saya bonibo. Ziyán ze macor nam óilde, ze macor dusra nam óilde, e mac yiánor nam óilde rohmotor mac, e mac yiánor nam óilde magfirator mac, e mac yiánor nam óilde najator usila bononor mac. E mac yiánor dusra ekkán nam diyé de sobor goronor mac. E mac yiánor dusra ekkán nam diyé de borkot wala mac, subhanallah. Hár etebare, amolor etebare, házor etebare, one lebari gorí son, 200 tiya, 500 tiya zaga mazé 300 tiya hamaisón, Allaye 300 tiyar bútore 3000 or beci Allah taala borkot dibo, subhanallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobir hadis onuzai, "قد أظلكم شهر مبارك Ónorar sámne ekkán, en ekkán sáya boniyóre mac aiyóre foóñser goi, ze macor nam óilde mubarok mac. E mubarok mac somporke Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, Hozrote Abu Huraira rodiyallahu taala anhu riwayat gorer, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Buhári Muslim Córifor hádis, Hozrote Abu Huraira rodiyallahu taala anhu formar, hono manúic zodi e Romodonul Mubarokor modde to ruza rakíbo de rakíbo, ratiya zodi tahajjudor nomaz forer, tarabir nomaz forer de óile, Allah taala e musolmanor maiyafua morotfua ibar goijjé de zindigir somosto guná maf gorí dibo, alhamdulillah. Allah e somosto guná maf gorí dibo. Ecce boro borkotor hotá ar ki óit fare? Ratiya tahajjudor nomaz otóba tarabir nomazor modde zodi one somoi diyon de óile, Allah ye nomazor borkote manúic ibar goijjé de guná maf gorí dibo, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, e Romodonul Mubarokor modde cúdu duniyar zominor kaidhánar kodi ókkolore cúdu bidai de de no, najat de de no, hálasiyot de de no. Allah taala 1000 no, kuthi kuthi no, Allah taala duniyar manúice goni no fare de, endilla ogona manúic ókkolore jahannamottún Allah mukti nosib gorí de, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó ma, huzzíyain dóre ziyalhánar bútore kodi banaiyóre hát zodi uthó de óile Romodonul Mubarokor modde, ó ma, zar feçor bútore huzzíyain accíl duniyar zominor modde bohúdin foijjonto lalon falon goijjó, erfore futuinnar cehera ar dekíbar cúzuk no fo, fanir modde dhufiyóre mori giyói, thaçal furiyóre mori giyói, bibinno decor ziyalhánar kodi boni táki giyói, Arakanor zominot táki giyói, ma nai, baba nai, duniyar zominottún entekal ónor fore koboror zogotot zaiyóre foóñsó goi. One no dekódde manúic ókkololla zodi dui hát uthai iftaror somoi ar saharir somoi zodi hát uthai tarallai najator dua goródde óile, ó ma, onor hát yíanore Allah taala honodin ferot no dibo, subhanallah. Ó duniyar musolmanor morotfuain ól, onottún fuzzíyain duniyar zominottún mara giyé, dán dháke saileyó babar cehera no mile, mar cehera no mile. Somazor somosto bura buri beggún zodi ek zagat zoma ói, sara din maiyafuaindor, bura maiyafuaindor ceherar mikká takaileyó onor mar ceherar sáte hono mil nai. Sairó mikká sara din binno óite loi razinna foijjonto morotfuain, bura manúic ókkolor ceherar mikká takaileyó onor babar ceherar sáte hono cehera mil nai. Ai Allah, duniyar zominor modde hár ekkán jinisor mil dahá za, kintu sara din azinna foijjonto milaito saileyó ma edde babar cehera hono kiyór ceherar sáte mil no há. Ai Allah, añí futuinnare boro banaito zaiyóre maye sóço bela óite loiyóre hodún hoctho goijjé de ma. Ma hoto rait foijjonto gúm no za, añár fehena foijjonto mar feçor bútore dhoikke. Añár ma añáre boro banaito zai, añár ma córilor cóndoijja no sa, baba córilor cóndoijja no sa, hátor cóndoijja kensel goijjé, théngor cóndoijja kensel goijjé, ceherar cóndoijja no sa, añár ma edde baba hoóror cóndoijja no sa, hono jinisor cóndoijja no sa. Fuar cóndoijja zetukkún sai no fare, totukkún foijjonto duniyar zominor modde cántir sáte kodom no de de ma edde baba. Añára beggúnore felaiyóre 3.5 hát matir bútore bosobas gore de ma. Ai Allah, onor dorbaror modde Romodonul Mubarokor modde hát uthai, onor nobi hoye, e Romodonul Mubarokor modde zodi tahajjudor nomaz foredde óile, tarabir nomaz foredde óile, Allah banda ibar somosto guná maf gorí dibo. Ai Allah, añár guná maf goronor foriborte añí tarabir nomaz foijjí de inor usilai, añí tahajjudor nomaz foijjí de inor usilai, onor dorbarot dui hát uthai, ai Allah, añí gunágar bandar guná maf goríbar age age añí zarar zarar nam dóri tarar gunáre ekka maf gorí don. Hoódde óile, ó banda, Allaye tuáñr hátore honódin ferot no dibo. Allah taala tuáñr hátor maddóm diyóre zar zar nam zobanottún ullek goijjó, zikir goijjó, Allah taala tarar somosto gunáre maf gorí dibo. Alhamdulillah. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, ei Romodánul Mubarak aiyé de yíanolla fottí uggwá musolmanor kolbor bútore, dilor bútore ekkán muhábbot tomanna tákonor zorurot. Ai Allah, en ekkán mac aiyóre foóñser goi, ze macor modde sára mac zodi honó Allar bonda ham no goríyore zodi boi táke de óile, Allah taalaye bondare honódin Allah rizik loiyóre hoctó no de. Romodánul Mubarakor modde zodi dhoóñr biyaraimma dahá za de óileyo, gaire Romodánul Mubarakor modde manúic ól e biyaraimma loiyóre sikitsa hánat zaibo de, sikitsa hánat zaiyóre sikitsa goríbolla, dhaktor hánat zaiyóre sikitsa goríbolla, foicá no miler, kissú no miler. Allah endilla biyaraimma ólore foijjonto Romodánul Mubarakor modde ek dhákottú no ek dhákottú diyóre cifaye kamila ajila nosib gore, alhamdulillah. Hatta ke dhaktor ókkole formar, ó diabetes biyaraimma ól, duniyar zominor modde fecar biyaraimma, diabetes biyaraimma, gono gono ocúd zodi feçor bútore no de de óile manúic íba duniyar zominor modde cántir sáñte táki no farer. Fecar biyaraimma ocúd no há de óile cántir sáñte tákibar mouka no mile. Ar duniyar zominor modde en biyaraimma ól asé, ze biyaraimma ek muth ek muth ocúd no há de óile manúic íba ziyata tákibo de yíanor honó garanti no táke. Endilla biyaraimma foijjonto sára din zodi ruza raké de óile, Allah taala manúic íbar biyaram to durar hotá, e Romodánul Mubarakor usilai dhoóñr dhoóñr biyaraimma ókkol foijjonto bála ónor rastar mazé foóñse né náki no foóñse? Allaye endilla ekkán borkot raikké dini hédmotor modde, Allar gulamiyotor bútore. Hatta ke endilla mesal foijjonto asé. Eéñte óile uggwá manúic fóijor ottór mazé nasta goré de, eçé ek plate sonabut dile 20 tiya sonabut feçor bútore gólai no fare. Romzanor mazé iftaror cómoi dileyo, íbare 1 kezi bázi dileyo, aró zodi ki hoó de bor hotá, tor hotá di cúndor gorí zodi kúcbu fán gorí diyé de yián hoó de óile, íbattú mogoribor nomaz ódde koza ói zagói. Há cúru dóre de mogoribor nomaz ódde koza ói zagói. Mogoribor nomaz, mogoribor nomazor fore há, hodún abar gúri de né, nomazor fore abar há. Abar failla ecáror fore abar há sonabut. Zedún sonabut Romzanor mazé maincór feçot góle, gaire Romzanor mazé edún sonabut háito bóli beçi aindóttun edún hosto gorí zal diyóre bára no foittó. Edún sonabut Romzanor mazé ek raite maincór feçot góle. Tarforeyó sonabut háiyore manúic íbattú biyaram ói de endilla honódin onorá fúinno né Romzanor mazé? Edún sonabut hái bade alhamdulillah. Allaye Romodánul Mubarakor hár ekkán jinícor mazé Allah endilla ekkán borkot raikké, subhanallah. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, zibá gaire Romodánor modde 11 mac zibá hánar loiyóre hosto faiyé, hár ekkán jinícor dik diyóre hosto faiyé, e Romodánul Mubarakor borkote Allaye endilla gorifor góror mazé foijjonto tuáñgoror hánar bebosta goré, alhamdulillah. Etolla Allar nobi formar, "قد أظلكم شهر مبارك", onoráre en ekkán dami mac, en ekkán mubarok mac aiyóre saya buniyóre, onoráre saya dibolla, borkotor saya dibolla aiyér. Ze mac aiyér de óile, aññí edde onottún hoekkán amol beci beci gorón foribó. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, duniyar zominor modde Allah taala foicár malik banail, gudar malik banail, Allah taala añáráre zominor malik banail, ek háni, dui háni, tin háni, ek dum, dui dum foijjonto dum dum somfotor malik banail duniyar musolman ól. Aññí edde onor dorbarot zodi honó madrasa zodi aiyóre foóñse de óile, añárattún madrasa bañdíbolla cókti nái, moktob bañdíbolla cókti nái, mosóit bañdíbolla cókti nái, morkos bañdíbolla cókti nái, furkaniya nurani hána bañdíbolla, efzana bañdíbolla takot nái. En hoiyé de, onor ek háni zomin zodi onor madrasar namot gorí do, Allah taala onor somfotor mazé honó dóronor homti no aní do. Allar rastar mazé hóros gorór de óile din din borkot óito de baade gór iánor mazé noksaniyotor honó kúcbu no deháito. Ó duniyar musolman, ek háni no sa, át háni no sa, ek hóra dui hóra somfot no sa. Onor górot zaiyóre ulamaye keram ókkol, Barcik sóba jolsar nam diyóre cúdu 500 thiañ saiyé de, e 500 thiañ foijjonto onor hátottún bair no, ekebare 500 no. Allah taala onor fañskani zomin foijjonto kafer ókkolore diyaiyóre Bangladecor zominot aiyóre rifujir zominor mazé Allah taala ekebare fáça gorib banaiyé náki no bana? Cúdu 500 thiañ sailé 500. 500 dibálla razi no. Allaye hono fañskani zomin kafer ókkolore malik banai di, musolman ókkolore fokir banai. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Romodonul Mubarok zodi aiyé de óile, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allar rastar modde beci beci sodka goríya bono. Allaye hoito, e sodkar binimoy añí edde ze jahannamor mustahik boni giyé, jahannam wajib ói giyé de endilla manúic foijjonto sodkar binimoy Allah taala banda ibare jahannamor rastattún haçi jonnotor rasta ektiyar gorai dibo, alhamdulillah. Allar nobi zeéñtte Merajor ratiya Allar sáte sakkat goríbar lagi, Allar nobi Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore jonnotor de jahannam sair gorai anai. Ó duniyar musolman ól, Allar nobi jahannam sair goredde eçe dehá zadde, beci maiyafuain zeéñtte jahannamor oinor mazé zoledde dehá zar. Allar nobi duniyar zominor modde aiyonor fore maiyafuaindor jomaat ókkolore dawot der, ó maiyafuain ókkol, Allar zominor modde beci beci sodka goró. Sahabaye keram ókkole zeéñtte fusár goijjé, maiyafuaindor kiyólla beci beci sodka goríbolla hoito laiggó. Allar nobi formadde, ó duniyar musolmanor morotfuain ól, añí nobire jahannam sair gorai, jonnot sair gorai. Eçe dekídde jahannamor bútore beci beci maiyafuain ókkol zoledde dehá zar, nauzubillah. Hóde etolla maiyafuaindore specially hoidde, tuáñra beci beci Allar rastar mazé sodka goró. Taile Allar nobir ei hadis dara buzit fari, mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi jahannamor oinor mazé zoledde entú basibálla, zehetu maiyafuaindore beci beci sodka goríbolla hoiyé, yiánor dara edde onottún buzi luwa foribo, akole tani luwa foribo, jahannamor oinor foijjonto sodkar thiañye Allah taala e jahannamor oin foijjonto nifai felaibo, subhanallah. Allaye sodka hoóde e jinis yiánor en ekkán pawar dhúkai diye. Hadisor modde asé, "باكروا بالصدقة فإن البلاء لا يتخطاها." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, beci beci sodka goronor mazé musabaka goró, musabaka goró, mujadala goró. Age age musabaka goró, sodka goronor modde age age ziti zo. Sodka goródde óile sodkar foicá ine, sodkar suwab iyanore bóle honodin mosibot ziyán asé iyanore, iyane honodin mosibot ziyán asé iyane sodkare bóle honodin diyaiyore zai no fare, subhanallah. فإن البلاء لا يتخطاها. Bala mosibot ziyán asé, iyane bóle sodkare honodin diyai zai no fare. Buijjó né ze? Añí no hoódde, añára bura buri hoóde dekí de, nizor sókete no dekí. Añí no bóle afor raza. Añí no aforottú hono af fataijjó zai no fare buli hoó. Hoito mori zagói, hoito bák ói zagói, hoilé hoó diri, añára to no dekí, yá óile óit fare. Ekzone hoódde añí no aforottú hoóde zibá af uçí za, or mikkáttú uçí za. Otóba añí no afe zibár loi guccá óiyore ottú soli giyé. Hoóde íba hoito mori zaibo, hoito biyóñc ói zaibo, hoito fool ói zaibo. Añí no afore endilla ekkán cókti di raikké. Afor raza, sáfor raza. Mane dhiyai zai no fare, íba yar zonore dhiyai zai no fare, sáp zibár ottú dhiyai giyé, íba biyóñc ói zaibo. Añí no afore endilla ekkán takot di raikké. Ekkán razokiyot di raikké sáfore. Abar añí no af manúicore hóti no gore. Abar añí no afore zodi laitto sáf dile tar abar sár no de. Ín óine ze? Añí no afottú guccá uçíle sóhoze súri no de, sári no de. Abar añí no afottú guccá no uçíle sída tákile maincé abar boçiyore bosta bori loi aní fare. Endilla ekkán takot Allah taala sáfor bútore di raikké. Yá aiyó mere muhtaram dustó buzurgó, hono manúic hono rastar modde, hono zagar modde sóhi torika loi olfo kissú sodka goribo, sodka iyanor modde one ze niyot goijjó, Allah ye incáallahul aziz niyot yían onuzai, one zodi hon, "Allah, añí bifodot fori giyói, musibodot fori giyói, onor rastar mazé 500 tiañ, 1000 goi tiañ mosjidot sodka goillám." One aijja noóile, hailla noóile, eddin no eddin, Allah ye onoré yíanor fólafol hámaha deháibo incáallah. Sodka kúb kothin, cókticáli ebadot. Beci cókticáli ebadot sodka. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Romadánul Mubarak aiyér de onor samne, en ekkán mac hísabe aiyóre foóñsar goi, ze maccánore rohámotor mac hoiyóre nam diyé, ze macore rohámot hoiyóre Allah taala ufadi diyé, Allar nobi ufadi diyé. Endilla ekkán mac aiyér de onor matár uore sáya boniyóre aiyér. E mac yián zodi aiyér de one faiyé de óile aiyér de one ek thiañ no, dui thiañ no, tin thiañ no, zar bútore zeddúr takot táke eddúr zodi sodka gorí de óile, Allah taala ei sodkar binimoy aiyér de onoré dhoóñr dhoóñr musibot aibar age aiyér de onoré Allah taala hefazot formaibo, alhamdulillah. Romadánul Mubarak aiyér, sodka ze ettó goittó hoiyé, zibá zakator thiañ asé, íba kusai asai 1 lokkó, 2 lokkó, 3 lokkó, 4 lokkó, 5 lokkó hísab gorí, íbar córno, sandi beggún hísab gorí, omuk mosjidot 10 bosta, omuk mosjidot 10 bosta, omuk mosjidor mazé 18 bosta tel, fiyas, moris, mosalla di, ebbe kemfa gawra bil gorí félaiye, ki diyé de bóle? Zakat diyé de. Ki diyé de? Zakat diyé. Zakator thiañ diyé de, sona bóut, tel, fiyas, moris, mosalla, faik boi diyé, thon kini diyé, mosjid bañdí diyé, madrasa bañdí diyé. Endilla goille zakat adai óibo né ze? Endilla gom ham. Sona bóut don hodún manúic ókkolor feçor mazé cánti diyé, iftari goijjé, eto boro cántir ham, eto boro ebadotor ham. Íba goijjé de, yián zakat ki adai noóito? Mosjidor moto endilla dami jinis bañdí diyé, madrasar moto dami gór bañdí diyé, mosjidor moto fen kini diyé, thuni kini diyé, bera kini diyé, sob kini diyé, ki hoó de, endilla no goré de ekkán honó ham nái. Uá uá zagare debal gorí diyére, manúic ókkolólla tákibolla bebosta gorí diyé, hoto kissú gorí diyé, íbaye rasta bañdí diyé, áñçi no fare de rasta gorí diyé, iskul bañdí diyé, íba no goré de honó ham nái. Kintu íba oinno lainor sodka no goré, cúdu e lainor beci sodka goré. Kiyór thiañ? Hoó de añáttun bosóre hompokké Bangla thiañ 2 lokkó, 3 lokkó, 4 lokkó noó, kuthi kuthi foijjonto zakator thiañ hísab goille aiyé, ín beggún loi hoó de fura kemfa gawra sona bóut bil gorí diyé. Córiyote hoó de tuáñr ek thiañ yó zakat adai noó, ek thiañ yó zakat adai noó. Somosto zakat tuáñttun notun gorí abar diya foribó. Kiyá? Zakate malikore talac gore, milkiyot sa, zakator thiañ zun asé ine milkiyot sa, malik banai no de óile ze jinisor malik nái, mosjidor malik asé né hono? Nái, beggúne hoó de ki, kiyór malik? Fiçot dar hoddé báñgi félai malikana corto dile re. Añí ki hoó de simentor bosta 18 di, añár nam nái re. Añí fen kini di, hoor kini di, soppor kini di, añáro mosóit, ar zone hoó de añáro mosóit de añí 1800 thiañ di, ar zone hoó de añáro mosóit, añí hoó de mosóitor mehrabor thiañ, za hóros óiye beggín añí di, ar zone hoó de añáro mosóit, mosóitor imam sábor beton beggún añí di di. Tóile buzá zadde nirdisto thík goijjé honó ki nái? Malik nái. Rasta, rastar honó malik asé? Eçé beggún añáre de faille Bangladec sorkare it tit buá goré diyé, nekké dekké hotá diyé, nizamot tuliyóre góror mazé bathrum goré de faille. Malik nái de, honikka hoiya nái? Tóile rastar malik nái, madrasar malik asé né hono? Nái. Beggúnor zonogonor thiañ loiyóre beggúne tulatuli gorí sanda tanda loiyóre ki dedde? Zakat. Ki hoó de? Madrasa bañdí dedde, moktob bañdí dedde. Ar huzur dahá zora. Huzur, one ekká aiben né? Boiben né one? Así, alhamdulillah. Accá, accá, thík asé. Bout uggwá dami manúic. Allah taala íbar sinar bútore zedún elóm diyé, onora hoito zanon no, hoi no fari, Allah taala añáráre buzíbar cúzuk diyé. Bout boro uggwá laik manúic, eçé táke de falla ze hon dháke. Beci elómdar, Allah taala íbar ontoror bútore zedún elóm diyé, zedún elóm eçé beggún milaile añárattú no táibo. Ekká osustho ói giyé. Allah cifaye kamila ajila nosib gorouk. Toi mere muhtaram dustó buzurgó, tóile mosjid bañdí diyé, madrasa bañdí diyé, thuni kuli diyé, ki hoó de rasta bañdí diyé, faik tuli diyé, córiyotor mosala onuzai iín ek thiañ yó zakator thiañ sóhi no. Zakator thiañ hoó de iín loiyóre onottún ki banai diya foribó? Malik banai diya foribó, fokir, miskin, yetimore. Zibá zakat háit fare, imam sáb fusár loiban age, "Huzur, onottú hono zakat hái fare de, zakat hái no fare de, edún thiañ asé né hono? Góror mazé córno, sandi beggún milaile hono zakat hái no faribo de endilla no hono?" Imam sáb hoódde, "Na, alhamdulillah, añí zakat hái faijjum." Kiyá imam sáb, ibattú dur elóm nai né? Hotib sáb ottú dur elóm nai né? Hodún thiañ óile zakat háit faribo, hodún thiañ óile zakat hái no faribo, dur elóm ki no táibo niya? Hár ekzonottún, imam ottú, hotib ottú elóm yián zana asé. Ulamaye keram ókkolottú elóm yián zana asé. Fusár loiban, tóile huzur, one dirgódin añárar mosjidor mazé nomaz foraiyón, juma foraiyón, añáttun añár zakator thiañ gín onoré dibolla mone hoór. Fusár loiré diban. Endilla gorib miskinoré ki banai diya foribó? Zibá zakat háit fare, íbaré malik banai diya foribó. Tohón onor zakator thiañ hóros sóhi. Bout boro boro dhaktor ókkol, injiniyar ókkol, mastor ókkol bibinno decór mazé, Amerika, London, Iuróp kantrir mazé, bibinno decór mazé asé de, zatiyo boro boro manúic ókkol añárar loiré mazé mazé hotá hoó de, aziya dinor mazé foijjonto eggúa boro, eggúa boro, eggúa mastor. Nam dóille siniban. Lak lak thiañ morkos mosjidor mazé zaga zaga thiañ hóros goré. Zakator somporke mosala fusár loiyum. Yar age bout mosala. Hoó de, añáttun zakator thiañ eto lokkó thiañ aiyé. Añí eggúa somazor mazé eggúa fáik gorí dibolla buli sair, fatkua gorí dibolla sair. Ibá dile zakat adai óibo né? Otoco fáik gorí don, giya fáik buwai don, fatkua gorí don, eéñte kua banai don, iín bála hás né náki háraf hás? Bála hás. Mosóit modorasa bañdí don, bála náki háraf? Beggún bála hás. Kintu bála hás óileyo ek ek sodakát, ek ek Allar diya nezamor ekkán ekkán sistem thík asé, yar baire gorón de óile onor yián ki no óibo, sóhi no óibo. Zemon zakat, mane zakator modde milkiyot corto, onottú malik banai diya foribó zakator thiañre. Somazor modde gó fua fonná fori no farer, maa baf tákek ba no tákok, yetim otoba fokir miskin, dhak diyóre íbar obibabok táke de óile, e fuawá fokir de añí zani, miskin de añí zani, gorib de añí zani. E fuawár namor mazé añí 1 lokkó thiañ dilam, añár zakator thiañ, 10,000 gó thiañ dilam, 5,000 gó thiañ añí fua íbare dilam, en hoiyóre malik banai diya foribó. Añárar bohú manúic, dami dami manúic, sona uth de félai de zakator thiañ loi. Ki de félai de ze? Sona uth. Honókiyó zakat sóhi no óibo. Mane tadaruk gorí son, añára zani baade, buzí baade, maincóre hoité hoité onoráre hoiddi. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Romzan ai foóñsar gái, sódka goille beci sóab buli hoór. Ek bosta sona uth zodi somazor zodi 100 zon manúic zodi iftar gorí faren hoilé, ek bosta zodi 10 din foijjonto iftar gorí faren hoilé, eto boro ekkán sóabor ham. Romzanor mazé eke 10, 10 no, eke 70, Allah sailé 700 gunottún aró beci barai dit fare, subhanallah. Tóile yattún aró boro sóab, uggwá ruza rakát de óile, uggwá ruza rakíbar bebosta gorí de óile, otoba ruza rakíyore zodi iftar goríbar bebosta gorí de óile, Allah taala manúic íbare uggwá ruzar sóab diban hoódde no, subhanallah. Ei hísabe iftar gorai félai keno yián hoiyóre, añára zakator thiañre ziyór mazé hóros gora fore, iyór mazé no gorí zodi arek zagar mazé hóros gorí de óile, tóile onor zakattán ki no óiyo, sóhi no óiyo, thík no óiyo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, tahkiki zibon haçaiba, dandake bandake ulamaye keram ókkol asé, muftiyane keram ókkol asé, muhaddisine keram ókkol asé, zane de imam ól, khotib ól, madrasar ustad ól, cikkok ól, mufti muhaddis ókkol asé. One dorhar foille Allar rastar modde sodka goribar somot de homot dui tin zon alemor sáñte sakkát goriba, onor imam sábor sáñte foramorco goriba, khotibor sáñte foramorco goriba. Huzur, añáttun eto lak thiañ mazé hodún zakat aiyér só, añáttun idún córno asé, inor mazé zakat foroz óiye né náki só? Añár duanor mazé lak lak thiañr mal asé, inor bútore zakat foroz óiye né náki no óiye só? Añár ekka añár somfotor zakator hísab fán ekka tani do. En hoiyóre tahkikor sáñte zodi Allar rastar modde añí duane zodi sodka gorí de óile, háirat gorí de óile, Allah pak Robbul Alamin añár lokkó lokkó taka unore nosto no goríyore, in kiyamotor moidanor modde añí duanolla zokira banaiyore rakíbo, alhamdulillah. Ar no zani no sinti zodi sona but hábai félaiyo, zakator thiañ di, no zani no sinti zodi zakator thiañ loi bínno ham gorí félaiyo, zeçé estemal gorá no zan dile zagar mazé, onor akol loi, onor buddí loi zodi one zakator thiañ íba zodi sodor bodor gorí félai de óile, tóile one sára zibon zakat nodi nodi óre accón fan ói zaibói. Zebábe dito laiggé né, bábe zodi sára zibon tákon dóile, tóile sára zibon onor zakat sóhi no. Hono manúic zodi zakat zodi Allar rastar modde zodi sóhi torikale adai no gore, otóba zakat no de, sóhi torikale no de, no donor maána yó zakat adai no gore. Zakat adai no goille ze waid, zakatore sóhi torikale adai no goille yó endilla waid. Allah hoódde, duniyar musolmanor maiyafua morotfua, والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Hono manúic córno sañdire tal banaiyóre, zokira banai, konizar bútore zoma rakíbo, cómfot zoma rakíbo. Manúic íbattún zakat foroz óde, zakat wajib óde, endilla cómfot tákonor foriyó zakat no dibo, Allar rastar mazé hóros no goríbo. Allah hoódde, nobi Muhammod, one onor ummot ólore kothin azabor kúcxobori zanai do. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. Añí dóre ze cómfotore zomai raikkí, mere muhtaram dustó buzurgó, bohú maiyafuain ókkol asé, cómfotore zomai raikké, córnore zomai raikké, e maiyafuar zehénor mazé asé de hondilla hoitó none. Iín to añáre zamai diyé de mohóronar cómfot, mohóronar córno. Iínor mazé ki zakat aiyé néki? En hoiyóre iínor mazé zakat no di no di zibon háçadde. Añí dónor dandhake, bandhake, mohóronar modde córno faiyé de, córno nesab forimanor dóile zakat no diyóre boi táikke de ek gór no, cóto cótor gór one alemor loiyóre añçon dóile tuwai bair gorí faribá. Íbar zehénot ki? Hoóde mohóronar jinísor mazé zakat aiyé néki? Íbar sual óilde ere. Há? Mohóronar jinísor mazé zakat aiyé. Mohórona mani ze jiníc cín zamaiye onore diyé, inore mohórona hoó de no ze, te inor malik hon? One. Namman mohórona raikké deri. Kintu jiníc cín to one malik boni giyé goi. One maiyafuattú zodi e córno ín zodi nesab foriman óiye dóile, aleme hísab gorí nesab foriman bair gorí diyé dóile, ínottú ki aibó? Zakat aibó. Onor dandhake bandhake duainna ókkol asé, boro boro duainna. Íbar duanor modde zedún mal asé, mere muhtaram dustó buzurgó, zeto thiañr mal asé, beggún bebsar jinis de tolla, bebsa goríbolla, onor duanor mazé mal golai de tolla. One cúdu bazu malor duan noi, zeto dhoilla duan ókkol asé, faikari besar otóba nizosso kubain duanor mazé, endilla kusara bese de cúço sáço duan ól, yián fanor duan ók, zettór duan óibo, ze duanor arang hísab goríyore onottún arang asé de zodi zakat foroz óde, e nesab foriman zaiyóre foóñsot dóile, mere muhtaram dustó buzurgó, onottún córno no tákileyó, sáñdi no tákileyó, foicá idún asé de tolla, nesab foriman asé de tolla, duanor hísab goríyore yó onottún zakat diya foribó. Bout duainna ókkol hoóde duanor mazé zakat diya foribó, ar háyatot no fúne hoóde añí yá fúnidde hoóde. Illa asé né naki nai? Háyatot boro duanor malik. Boli Bazar, Mondu, Busidong, Rasidong, Aikkap Taikkap, ziín hoór boro boro town ókkol, eçé boro boro duanor malik accíl de, íba 60 bosór, 50 bosór foijjonto duan goijjé, honódin duanor zakat no de endilla manúic asé naki nai? 100 no, 1000 modde 999 zon duainna endilla asé. Illa macállah, zará ma baf elómdar ba alemor loiyóre sob somoi fori táke, ítarattú fúnta fúnta zante zante honó ki endilla zakat adai goredde asé. Ar na hoó bad baki hodin añí hísab gorí diyat así, hodin bosór thiya hotiyar dóre diya asó, 10 thiya, 5 thiya, 7 thiya, endilla 25 thiya, 30 thiya, 50 thiya, 5 thiya foicá diyat así, kintu haçi félai fare na, háçle no óibo. Tui dibar somoi zodi niyot no goró de óile ar zakat sóhi no. Buzái no faribálla. Bout maincé iín añáráre zala de, hotá iín onorar sámne aile hoi diya. Othoco añí bosór thiya diyat táki, hodún diya bosór, huzur, añáttu zakat aiccé de 36,000, 35,000 thiya bosóre. Ki 36,000, 35,000 huzur? Añí bosóre hompokké 2 lokkó thiya foijjonto manúicoré dan goijjí. Iín to haçi dile no óibo. Tui dan gorí biccar niyot goijjó né? Añí toré iín didde zakator thiyattú haçi didde niyot goijjó no goró. Niyot no goille ham óito no. Dibar somot ki gorá foribó? Niyot gorá foribó. Ai Allah, Añáttun zakator thiañ hísab gorí 2000, 30,000, 5000, 20,000 zedún aiyér, Allah aññí ziín diyat táki, iín aññí zakator thiañttu diyat táki de, en hoiyóre onottú ki táka foribó? Niyot táka foribó. Tohón one ziín dito laiggó, iín zakatottú haça zaibo. Abar en no de dui thikka ekkán dilam, tin thikka ekkán dilam, bar gorí neliyóre foóire, nakor agar mazé guccá loiyóre sokor kundi sai. Zodi kessú hoói no fare diri, faille foicá gán musái maitto kiyá? Íte fokir hísabe mari no fare de, duñrai loi zaibo de tolla. Maitto ká sai, guccá ká deháiye, íte dui thikka, ek thikka foicá dekíyore hoó de, "Ehón dui thikka zomana niya. Ehón ek thikka foicár zomana niya. Kella diya añár hátor mazé endilla thikka aijje." Abar endilla no diyo saiyó. Endilla diyóre yó zakator niyot no goijjó. Zakat manúicor faidar lai zakator usul bidán córiyote thík goijjé. Hoto goriboré kella malik banai diya forer, fokiroré kella malik banai diya forer. Fokir íbattú faida ófan, ítar dilor mazé sukunot itminan ófan, kúci ófan, ítattú ekkán farahat, kúci zahér ófan, yían loiré ítar fet bóre fán, íte ekkán honó ekkán bála ham gorí fare fán, onottú zakat dile endilla gorí diya foribó. Mare zakator thiañ 18,000 thiañ aní, faijja manúic beggún lain dórai dórai 5 thikka ekkán, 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 ekkán der, endilla gorí zakat adai goittó. 5 thikka loi íba honó zorurot sárait faribó. Hoó de zakat, Imam Azom Abu Hanifa rahmatullah alaihi hoó de, zakat endilla jinis loi diba, ze jinis cán íba hátot faiyóre, íba dillán itminan ói, íba ekkán honó zorurot ki gorí fare, sárait fare. Etolla Imam Azom Abu Hanifa rahimahullahu taala alaihi hoó de, zakat bortoman cómoi manúic íbar lai ze jinis cán íbar hátor mazé dile íba kúci ó, yían donnán bicí behétor. En hoiyóre ulamaye keram ókkole, Hanafi mazhabor ulamaye keram ókkole hoó de, endilla óile añárar dil kúci óito to thiañ dekíle na. Ki dekíle? Zakat kismis diyóre zakat diya za. Buijjó né ze? Endilla ki hoó de, manúic ókkole Romodánul Mubarakor céce ziín fítara de, fítara. Romzanor ruza raikké de, ruzar mazé honó búl turuti ódde óile, iín Allah maf goré fán uggúa fítara no de. Manúic ókkole uggúa asé de fidiya ar uggúa asé de fítara. Iín añára forok gorí no fari. Fidiya mani uggúa manúic bout din foijjonto nomás no foré, íbattú táki giyói. Kintu nomás foronor kabel accíl, no foré diri. Ehón duniyattú mara giyé, fuzzí ainde hísab gorí ki de félar? Iínor fidiya, íbaré hoó de fidiya. Íba Hanafi mazhabot kobul goijjé, oinno oinno mazhabot ki no goré, íbaré kobul no goré. Zak, yián buzáibolla saidde ar uggúa asé fítara. Ruza raikkó, etodin foijjonto zobanor mazé ki accíl? Mohór accíl, hoóñr accíl, hái no fara. Etodin forana háit faitto laiggó. Etodin ruza raikkó, ruzar mazé búl turuti óit fare. Iínor mazé honó gátti ódde óile Allah furon gorí de fán, yíanor niyote ki raik, yíanor niyote íba ki gorér? Sodka gorér. Íbaré hoó de fítara. Íbaré hoó de ki? Fítara. Íba Idor moidanor mazé zaibar age age de félar de íba eri diya. Ruza wá sóhi óibolla, ruzar mazé honó osubida ódde óile Allah maf goré fán, nesaf foriman foicá táke de óile íbaré fítara donnán wajib, fítara de. Tóile e fítara dibar cómot maincé kitabor mazé leká asé de, kézur di dibo, kismis di dibo, gom di dibo, ata di dibo, ponir di dibo, endilla córiyotor mazé kissú jinis di raikké. Ehón honókiyar góror mazé zodi ek fowa kismis gólai di, hoó de iín onoré fítara di den hoilé, kismis iín íbar no fuzzí ainde dóri zaibo, no góror mazé dóri zaibo, hoibo de ki iín to hon hazot gólai faittám no, zedin semera aindum, edin ena duwa uggúa kismis diyóre añáttun hazot aribo de. Noóile to kismis eto añárar fuainde ehónor une kismis no dó sine hodún. Age to kismisor dam accíl, ehóno kismisor dam asé. Kintu agor ine kismis ki kodor ián zanit faittó, buzí faittó. Ehónor une kismisor kodor no buzé, iínore kissú, iín hodún bazaror kissú jinis buli mone goré. Kintu kismis ek fobar dam, ek foba kismis bout thiañ. Idún ek foba kismis átot dile zendilla kúci no óibo, tattún aró 18 dabol kúci óibo kismisor thiañ gín zodi íbar átot der de óile, óre naki noó? Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, fordanocin ma boinain ól, Allar rastar modde sodka goriba, zakat diya foille zakat diba. Jinis sodka goronor tinaro, zodiyo Imame Shafi'i rahimahullahu taala alair fotwa onuzayi ibar mazhaber modde Saudi Arobor manúic ól ehóno foijjonto zakat hoiyóre thiañ hátot no de, soil diyóre zakat adai gore. Fitrar mazé zakat, zakat adai goribar cómot de, fitra dibar cómot de soil diyóre fitra adai gore. Ere ehóno rewac asé soil diyóre. Kintu mere muhtaram dosto buzurgo, Soilor íba zendilla, háiddo zatiyo gazai jinis zendilla hadisor modde asé, manúcor ufokaror hotá yó hadisor modde asé. Imam Azam Abu Hanifa rahimahullahu taala alaihi formar, zakator mul moksod óilde ze manúiccúa zakat dibo, íbar somfotor modde Allah borkot de fán, íbar somfotor modde afot bola mosibot no aiyé fán, somfotor mosibot dur óibolla zakat adai gora fore, somfotor hósara zun asín foriskar óibolla buliyóre zakat adai gora fore. Zakat adai goródde íbar tozkiyai nofsolla, íbar nofs foriskar óibolla, íbar somfot foriskar óibolla. Ar zibare zakat adai goriba, zar uore zakat diba, zare zakator malik banai diba, e manúicottún zeno hazot aiyé, endilla goríyore zakat adai goriba. Subhanallah. Taále mere muhtaram dustó buzurgó, ei masalare samne rakí añí edde one ki buzit faijjí hoit faro né? Añí edde one ze manúicore zakat adai gorir, ze maiyafuare zakat adai gorir, ze gorib manúicore, imamore, gorib imam, gorib kotibore añí edde one zakat adai gorir, endilla torika loiyore adai goijjum, zeno e imam sáheb, kotib sáheb, moulana sáheb, talebe elom sáheb, gorib manúic, biyaraimma manúic, e fucagin hátot loiyore íbar mukottú zeno háñsi bair ó, subhanallah. Kissú manúic asé, zakator thiañ loiyore feket bañdi bañdi bát foóñsai de, Koksbazar bibinno zagar mazé Romzan aile kuti kuti thiañr malik, buijjó né ze, dek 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 hána fagai, feket bori boriyore rastar fokir miskin ókkolore, neçi táikke de gúm zai táikke de fol tol hoddúr asé de, ínore ek feket ek feket hána foóñsai de. Ede góre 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 mazé mazé hána foóñsai de. Te ín kiyór thiañ de diyé de? Hóde añára zakat, bicí bicí lak lak thiañ zakat to dite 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 zedún torika ókkol asé, somosto torika loi diyat táki hána, bout manúic hána hái no faredde asé, ítarare feket bani baniyore hána foóñsai de. Bout maincé ítarar hána feket ín kúliyore dur gorí mela maredde asé. Añára zibonot ma hána no hái buli táijje niki? Dim honódin no hái niki añára? Kurar gustor fis honódin no hái niki añára? En hoiyóre mela maredde asé kiyá? Salan di de ekká gorí, edda hátu diyé fua giyé, ar edda hátu diyé fua na, bát fua na dahá zar. Ehón ki maincé, ehón ki gorib maincé uddúa buijjó né, fua na bát háito no sa. Cúdu ekkán ekkán fis diyó no né, gusto, Romzanor mazé Allaye honó fokir miskinore foijjonto Allaye tuáñre endilla fua na bát háwai, Allah buá gorí no raké. Hár uggúa fokir miskinore foijjonto Allaye Romzanor mazé tuáñgoror moto Allaye góror mazé hánar bebosta goré náki no goré? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, hánar fekot zodi íbar hátor mazé tuli dedde óile, Allar bonda zendilla kúci óibo, tattún aró dhabol kúci óibo. Ek feket hánar feket zodi ónora toiyar goijjón de óile, íbar mazé ek fis zodi murgi diyó de óile, uggúa dhim diyó de óile, hánar feket íbar dam, one ze duanottún feket goijjó, duan yíanor mazé 100 loiyóre 200 foijjonto hóros goijjó né náki no goró? Uggúa feket, biranir feket one banaito zaito saile, one zodi kurar gusto, gorur gusto diyóre biranir feket zodi banaibolla son de óile, 100 thiañr uore añí edde onottún hóros ó. 100 thikka feket no diyóre, ekkán zodi cóti zodi ek gunagar bonda, ekkán cóti zodi fokir bondar hátor mazé tuli didi, bonda íbar dilottún ekbar no, bar bar onor ma babolla dua aito no náki no aito? E hotálla Imame Azam Abu Hanifa rahimahullahu taala alaihir fotowa onuzai, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, zara zakat adai goriba, malikana corto, madrasar modde zodi zakat fan táke de óile, madrasar imam táke de óile, kotib táke de óile, madrasar muhtamim sáheb táke de óile, madrasar bútore ze alem onolla somporko asé, íbar rosid boi haçi loiyóre madrasar mazé zakator thiañ diyé de yíanor ekkán proman, íbar dunú fistar mazé haçi diyóre, one ekkán siriyóre foketot loiba, bad baki moulana sábe madrasar mazé thík moto hísab de fán, mula ziyán asé yíanor mazé yó thík moto tuli diyóre hoiba, ó moulana sáb, iín óilde zakator thiañ, iín óilde kaffarar thiañ, iín óilde amanotor thiañ, iín óilde wajibi thiañ, iín óilde zakat, iín óilde fitra, en hoiyóre mukottún cobdo bair goriba. Ulamaye keram ókkol zakat fandot loi zaiyóre talebe elom ókkolore gorib miskin fokir fuain ókkol zuún asé, ínoré zendilla gorí malik banai diya foré, endilla goríyoré malik banai diyoré onor thiañ hásil goríbo, hálal goríbo. Añára edde somazor modde dhandhake bil gorír, bhandhake bil gorír. Ó duniyar musolman ól, bortoman somoi honokiyóttu hánar zorurot nái, hánar feketor zorurot nái. Bortoman somoi sosta damor longi kiniyóre hono gorib maincór fuain foijjonto longi findedde nái. One 1000 thiañr 15 wán 30 cán longi kiniyóre zakat diya no foribó. Hánar feket banaiyóre 10,000 thiañ, 30,000 thiañ hóros goríyoré, dhim di diyoré, kurar gustor fis di diyoré, onottún maincóre endilla feket banaiyóre zakator thiañ donnan dorkar nái. En torika loiyóre zakat adai goríba. Banda íbar hátor mazé foóñsonor fore fore mukottún háñci bairó, sók diyoré háñci bairó, tuáñr mikká muhábbotor nozor safan zakat adai goríba. Thiañ diyoré zakat adai goríba, thiañ. Thiañ faile sobsaite beci kúci. Moloi ólore dawot de diya, buzí tará no hoó diri corme. Dawot di dun foicá hóros gorí halaicá malaicá, ín añára fottín hát así. Ín no di hánar thiañ ín ekká foketot bóri dite aró beci kúci lagito. Thiañ faile kúci. Buijjó né ze, yá thiañr hol íba hoçé dite hoitó fare né? Íba to añára no hoó, yá buijjó né? Betailla óile abar wáic háta foribó. Ehón thiañ, hána no, thiañ dile ói zaibo, íba hoçé loi aníte hoitó fare né? Zakator noó, bou saité zade uá. Bou saité zade, bou zura gata goittó zade, eçe hodún manúic no zaiya, zamair fokkóttun. Añára aiccí de onor góror mazé, onor zar fua saibolla. Fún gorí hoóiye, hodo, "Ó biyai, hána tána ín loi giya no goijjó né? Añára zedún aiccúm, dorhar foille añára fua namazor salam di hái aiccúm. Añára háiyum no háiyum, yían óile añárar zimma, dorhar foille añára fet hoñsara hon boi tákiyum onor góror mazé. Toóu ó biyai, hána loi ín disturb no goijjó né, añára ekká hon hána tána no hái né, ó hánar thiañ uggúa 10,000, 15,000 uggúa hóros óibo de uá, thiañ uá ekká añárar átot de bóle." Lain hoçé hoçé diyé só. Hánar hóros thiañ uá bóle, ítarar átot de félaitó, ki no dibolla, hána no dibolla. Tóile buzít faridde, hánar tinaró manúic thiañ faile kisi beci, kúci beci. Ki beci? Kúci beci. Hána, yián ekkán sóbabik jinis. Uggúa fokir miskin ó, dami hótel ziyánat asé, yíanot zodi hát tulo bái, añí raittó ti kessú no hái. Eén hoódde óile, ze hána añárattún 250 thiañ, 300 thiañ diyóre ilic mas, talafiya mas, ki hoóde baça mas, kural mas háa foré, hótelot zaiyóre 200 thiañ, 300 thiañ loiyóre dami mas háiyóre bát háa foré, íte ín thiañ sára hái faré náki no faré? Fokir miskin íte yó añárattú 500 thiañ hóros óiye, íte thiañ hóros gorón sára hái faré. Te ítattú kiyór hánar zorurot? Bout fokir ókkol, fool ókkol rastar mazé tuáñr hánar feket diyé de, dhim sóho diyé de, matár tole di gúm giyé de, fojor tuáñr setthó giyé de asé. Te ín diyóre kiyólla zakat dibolla sótto? 1800 thiañ di, 2000 thiañ diyóre 26 sal longi kini aníyore kiyólla zakat dódde? Íba honódin longi no findé, tuáñr fáça longi, fírfiri fatol longi, íba Arkanot táki diyó no findé. Eçé ibá diyó no findé. Ebbe gorib asé de tíyo, tuáñr éilla fírfiri fatol longi no findé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allar rastar modde sodka gora ziyán asé, bicéc gorí zakator mosolar kéttere, ó duniyar zakat foros óiye de musolmanor maiyafua morotfua, córno edde thiañ beggún milai sailé nesaf forimanot dóile, onottún zodi zakat adai gora foredde óile, zakat foros óiye de óile, one zakator thiañgín sóhi torika loi diba, mosóit bandar mazé golai no diba, madrasa bandar mazé golai no diba, rasta bandar mazé golai no diba, faik tular mazé, faik buar mazé, faik kua kuranor mazé golai no diba. Onor thiañ ín loire sona but no hábaiba, sona but bil no goriba, sona butor bosta mosóidor mazé aníyore, onor zakator thiañ ín loire manúicore góre góre endilla mosóidor zaga zaga filet loire sona but hábar mazé bua gorai no diba. Góre góre feket foóñsai no diba, ín manúicottún honó zorurot nái. Zakator thiañ zun asé, ín imamol hótibor loi mocora gorí, en zagar mazé hóros goriba, ze zagar mazé zakator thiañ ínor uggúa malik banai faro, subhanallah. Imam zodi goribo dóile imam sábore hoiba, "Huzur, añí 30,000 gua thiañ zakator thiañ onore malik banai dibolla sai, añí onore di félai, one malik bono." Erfore onottú mosóit bandar mazé dito mone hoilé do, rasta bandar mazé dito mone hoilé do, madrasa bandar mazé dito mone hoilé do. En hoiyóre one fokir zara asé, gorib zara asé, zakat háit fare, endilla manúicore onor foicá íbar malik banai diya foribo. Tóile sona butor bosta dile mosóidor mazé ki adai óito no? Zakat adai. Hé, arekkán torika asé. Sona butor bosta íba Honó ek góror mazé one hoiyó no, onor mazé 10 kezi añí zakat dilam, sóna boddi. Tóile 10 kezi andaze dedde óile ek dhoilla mikká kúci óibo né náki no óibo? Faredde óile 10 kezi iín íba besi óre thiañ loi faribó. Buijjó né ze? Tóile íballa ekkán hazot aibó to. E hazot aiyé de endilla gorí diya foribó zakator thiañ. Hazot no aiyé de endilla gorí 5 thiañ 10 thiañ diya asé, ódon añí niyot gorí félai zakate, hái re, íbattún íbar iín faiyóre, duanot zaiyóre, ke mela barede foicá iín ar dui tikka iín duainne no lo, endilla thiañ diyóre zodi zakator niyot goijjé hoódde óile, tóile onor zakat sóhi óito no, susto óito no. Etolla mere muhtaram dustó buzurg, yián óilde zakat keéngorí adai goijjóm yiánor torika. Ar Romodonul Mubarokor modde zakat sára aró nofol sodokat ól asé. Onottún zare mone hoó nofol sodokat dóile tuáñgor manúicoré nofol sodoka diya za. Kintu zakat ziyán asé wajibi sodoka, yián gorib sára honó tuáñgororé diya no za. Ziba nesab foriman malik boni giyói, íba zakator thiañ háibar suzuk no. Zibattún nesab foriman foicá nai, córno nai, kissú nai, íbare one zakator thiañ dito són de óile dit fariban, sóhi óibo. Ar bad baki nofol sodoka zun asé, iín one tuáñgoriyó dit fariban, goriboreyó dit fariban. Zakat sára eriya oinno honó manúic añáttu 100 thiañ Allar rastar mazé dan goittó mone hoór, tuáñgor manúic óileyo zodi nofol sodoka dóile ki gorit faribó, hait faribó, kintu zakator dóile hait no. Yián buzí one Romodonul Mubarokor modde dan dhake man dhake Allah taala onore zeddúr takot diye, zeddúr cokti diye, eddúr loire zodi gorib miskin fokir ókkolore zodi dan gorat tákon de óile, فإن البلاء لا يتخطاها. One Allar rastar modde onor takot onuzai, cokti onuzai, zeddúr one Allar rastar modde sodka goijjó, Allaye sodkar binimoy, Allaye onore asmani bola, zomini bolattún hefazot formaibo, alhamdulillah. Etolla ó fordanocin maa boináin ól, morot fuaindor dilottún aró maiyafuaindor dil norom. Honó manúic zodi mosóit modarasalla zodi íbar hañsé zodi sodka saádde óile, mosóit modarasalla zodi sanda saádde óile, górwalittún loibolla bohú ulamaye keram ókkole intezar gore. Morot fuattú lodde óile 200 thiañ dibo, górwalattú lodde óile 500 thiañ dibo. Ehón etolla mere muhtaram dustó buzurg, hás gorí fordanocin maa boináin ól, onorar hár zehetu jahannamor modde beci dage, Allar nobire hadisor uore etteba goríyore, añí done góror bútore zodi beci beci sodka gorí faridde óile Allar rastar modde, Allar nobir hadis onuzai Allah taala manúic íbare bóle 10cán foijjonto faida dibo, alhamdulillah. Tar bútore ek nombor faida, zara Allar rastar modde sodka goribo, Allaye ek nombor faida, manúic íbar somfotor modde Allah taala borkot nosib goribo, alhamdulillah. Dui nomboror modde faida, ziba Allar rastar modde sodka goribo, Allah taala banda íbar somfotorore asmani bola, zomini bolattún hefazot goribo. Tin nombor faida, Allah taala manúic íbar uore asmani bola, zomini bolattún hefazot formaibo. Sair nombor faida, ziba zakat adai goribo, Allah taala íbar zakat ín háiyore, íbar sodka ún háiyore, zedún manúic ókkol duniyar zominor modde ebadot guzar banda bondi bonibo, ítara zedún suabor malik bonibo, idún suab Allah taala onor amolnamat leki dibo, alhamdulillah. Fañs nombor, 10 nombor hoiddé no, cúdu fañs nombor onorar samne boyan gorir. Fañs nombor óilde, hono manúic zodi Allar rastar modde beci beci sodka goredde óile, kiyamotor kothin hácoror moidanor modde ze somoi fuainde maa bafore foriso no dibo, maa bafe fuaindore foriso no dibo, endilla halotor modde Allah taala manúic íballa ekkán bóle e najator usila bone fán ekkán sahara banai dibo, alhamdulillah. Só nomborot ekkán asé de, Allaye jonnotor bútore sodka goredde íballa, íbar gumanor baire ekkán Allah taala balahána toiyar goribo, subhanallah. Gumanor baire. Ziyán one kolfonai gorí no fare, eto cúndor bilding, eto cúndor balahána, ai Allah, yián hár añár jonnotor bútore, eriya zodi añár ódde óile jonnotor, eçé cúndor balahána hár dahá zar, ai Allah, endilla amol to añí no gorí banda, tui gufone gufone, zane fán óileyo, maincé no zane fán óileyo, háles Allaré dahaibar niyote Hózorot Usman Gonir moto sodka goijjó de, añí Allaye tolla tor gumanor baire oinno jonnotiye sai táke fán, añí Allaye tolla endilla dami ekkán balahána toiyar goijjí, subhanallah. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, Romodonul Mubarak aiyér, fottíggua dilor mazé, fottíggua manúicor dilor mazé tomonna táke fán, ai Allah, E Romzanor mazé zene añí bicí bicí ki gorí faribám? Sodka gorí faribám. Hó házar, dine 1000, 2000 na, proyozon nái. Onor fuzzí endilla, onor ham ónde sompoti inoré tin bák goríban, hó bák? Tin bák goríban. Bekkún Allar somot sodka gorí. Ehón agor zomanar moto endilla eto nekkariyotor honó zorurot nái. In Hozorote Usmane, Hozorote Ali, Hozorote Umar Faruk, Hozorote Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhum, ine faijjíle añí no faittam no. Ítara faijjíle dite, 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 góror mazé muijjé zaça suwa asé de yíanor de aní di félaiye, subhanallah. Sulor sai foijjonto aní di félaiye, sulor sai. Maiyafuainde sul foijjonto aní aní diye, ya Rosulallah. Zodi bañdíbolla zodi zuddór moidanor mazé kafer ókkolor rosí no fo, añára maiyafuainde sul ín diyóre bañdí félaiyo. Hondilla sodka goitto Allar rastar mazé. Sai, ya Rosulallah, añára sai aní di kiyólla óit fare né? Kafer ókkole zodi añárar loi zodi ducmoni goittó aidde óile, añára sok sai sai maridde óile, ítarattú sokot goliyóre sok furai fán. Subhanallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, sahabaye keram ókkol Allar rastar mazé ítarattú zane male za accíl ta beggín di sodka goittó, kessú no rakító. Ki raikké fusár goillé, ya Rosulallah? Góror mazé Allah de Allar Rosulore rakí aiccí, subhanallah. Ar kiyó nái. Eén hoiyóre náki no hoó sahabaye keram ókkole? Allah de Allar Rosulore rakí aiccí de ar kiyóre rakí no. Ítara endilla gorí zane male beggún di sodka goijjé. Ehónor zomanar mazé sodkare tin bák goitté hoiyé Allar nobi. Endilla gorí zehétu diyonor iman añára zurani faijjóm, hoito bouwe fiçibó, fuainde fiçibó, fuain hañdibó, bou hañdibó, añára to Allar uore endilla towakkul rakí no fari, in Allah age óite zane. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam 1500 bosór age óite hoiyé. Sodkare hó bák goríba? Tin bák. Onor hamaire hó bák? Tin bák. Onor hamaire tin bák goríban. Ek bák onor fuzzí endilla rakíban, ek bák óilde onor akoriba zara asé, egana gusthí ókkol asé, zuún asé, dahor duhor, ínolla rakíban. Ar ek bák Allar somot sodka goríban. Onor hamai. Tóile cúdu eddur goríban de Romzan aiyér, faille one eddur zodi gorí no faron de óile, doinondin eddur tiañ sodka goríba, ze sodka gán loiyóre manúic arekkán hamot golait fare. Foicá di duñrai no diyón, 1 tiañ 2 tiañ di duñrai no diyón, ite tohón hazor no aibín. Eén foicá dan goríba, eddur dan goríba, ziín loiyóre íba oinno ekkán ki gorít fare, haz gorít fare, íba hazot dhukait fare, íba dillán kúci ó, monnán kúci ó, hompokké eddur foijjonto Allar rastar mazé sodka gorí no faijjóm añára Romzan aiyér. Mere muhtaram dustó buzurgó, erfore Romodanul Mubarak aiyér de onor samne aiyóre foóñsar goi, arekkán ham bicí bicí goríban, lamba no goijjó, céc gorí dim. Ekkán ham óile bicí ki goríban? Sodka goríban. Ekkán ham ki ze? Romzan aiyér de ekkán ham bicí ki goríban? Bicí bicí goríban, yíanor nam óilde sodka. Zattú zeddúr toufik ó suzuk ó. Huzure to hoódde hoór, fozoror fore, mogoribor fore, asóror fore, jumar mazé hár cómoi onorá Romzanor toiyarир hotá hoór. Aññí yó abar hoóidde. Romzan aiyér de óile bicí bicí ham goijjón de, ér bútore nofol ebadotor bútore, sodokator bútore, sodka hairat ziyán asé, Allar rastar mazé bicí bicí hóros gorón. E amollán bicí goijjóm incáallah. Dui nombor mazé mere muhtaram dustó buzurgó, ze Romodanul Mubarak uggwá Romzan mac hoiyóre aiyér de onor matár uore saya boniyóre aiyér. Rohomotor saya boniyóre aiyér de onor matár uore aiyóre foóñsar goi. E mac íbar nam óilde Romodon. Ki nam ze? Romodon. Romodon íba, íbar mul madda hórof óilde ro, mim, dod. Romodon, Romodon. Ro, mim, dod. Tinnwá cóbdo asól madda hórof. Erfore bad bakigín in mozun bihi, uzun uzun milaiyóre ainní diri diya Romodon. Mul cóbdo, mul okkór óilde ro, mim, dod. E Romodon, e cóbdor maan óilde sokto gormi, bicí gorom. Ze goromor harone manúicor sal furi zagói, manúice zodi ham gorédde óile manúicor kualestán foijjonto furi aiyé, hala ói aiyé. Manúic zodi roidor mazé uñth thík ói ham gorédde óile, hono hono cómoi manúic ólor hoor zodi gaar mazé tákedde óile, hoor foijjonto 3 mac, 2 macor matár mazé furi uçé. Manúicor muk hala ói zagói, fit hala ói zagói, cehera foijjonto hala ói uçé, gorom mazé, goromor mazé ham gorédde óile. Ó duniyar musolman ól, hala hala zun terfal dahá zar, 1 bosór matár mazé 6 mac, 7 mac zaite no zaite, fáça roid faiyé de óile, furi furi óre tosnos ói zagói né náki no zagói? Ó duniyar musolman ól, ze goromor harone manúic ól duniyar zominor modde tákito hoctó, e Romodun cóbdor maána óilde sókto gormi. Romodon, Romodun cóbdor ortó maána óilde sókto gormi. Gorome zendilla mombattire unái féla, gorome zendilla manúicor gaattún gam bair gore, gorome zendilla bála jinícore zalai félait fare, gorome zendilla manúic ólore gamor doriyar mazé añsurait fare, gorome zendilla manúic ólor théngor tolar mazé furofán bebosta gorí fare. Goromor ham óilde honó ekkán jinícore hórai felon, unái felon, zalai felon. Yá yó, honó manúic zodi Romodonor zodi ebadot gorédde óile, Allah taala e Romodonul Mubaroker ebadotor borkote binimoy manúic íbar somosto guná zon asé ínore zalai félaibo. Subhanallah. Romodon mani sókto gormi, gorom. Gorome zendilla jinícore unái féla, gorome zendilla zalai féla. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Arob óle age age macor mazé ruza rakíto, bicí hóra no zaito. Manúic ólottún fanir tirác lagito, gorom lagito, endilla gal fúai zaito, manúic ólottún goromor mazé hoctó óito. Etolla Romodonore Romodon hoiyóre, mac yíanore Romodon hoiyóre nam raikké. Zendilla goromor harone manúic ólor gam céc ói zaiyóre, gam bair óiyóre manúic ólor galottún añçá faní bair ó, manúic ólottún fanir tirác lage. Yá yó Romodonor ruza rakédde óile manúic honó honó somoi goromor mazé endilla ruza raikte raikte hóran óiyóre galottún fanir tirác bair ó, fanir tirác lage, manúic hóran ói zagói goromor mazé. Etolla Romodonore Romodon hoiyóre nam raikké. Duniyar musolman ól, honó manúic zodi eto hoctor binimoy zodi ruza rakédde óile, Allah taala gorome zendilla duniyar zominor mazé jinícore furai féla, órai féla, yá yó e Romodonor ebadote manúic ólor gunáre bóle órai félaibo, furai félaibo, zalai félaibo. Subhanallah. Tahóle mere muhtaram dustó buzurgó, ei Romodonul Mubaroker modde ebadotor maiddome zodi manúicor guná Allah zalai féladde óile, gunáre zodi Allah maf gorédde óile, ó duniyar musolman ól, aññí donor bútore guná no gorí de en honó manúic táibo né? Guná no gorí de endilla honó maiyafua táibo né? Íba alem óile ók, íba dhaktor óile ók, íba injiniyar óile ók, íba mastor óile ók, íba tobligi wala óile ók, íba madrasa wala óile ók, íba maktob wala óile ók, hefzahana wala óile ók, zibá baleg óiye, balega maiyafua, balega, baleg morotfuain ókkolottún hámica dine no, ratiya, azinna binna 24 gónta ekkán no ekkán gunar mazé cámil asé né náki nái? Ó duniyar musolman ól, ze Romodonor modde manúicor gunáre Allah taala zalai furai hótom gorí banai furai hoiyé, endilla ekkán dami macor zodi aññí donor kolbor bútore entezar no tákedde óile, aññí donor kolbor bútore zodi kúci no tákedde óile, ze macor mazé ebadotor maiddom diyóre añár sogira guná, kobira guná, beggún maf saiyum. Ze macor modde Allar nobi hadisor modde formai, "غفر له ما تقدم من ذنبه". من صام رمضان، وفي رواية من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Ó duniyar musolman ól, Romodonor tarabi tahajjudor binimoy, Romodonor ruzar usilai, ruzar binimoy Allah taala bondaye goijjé de somosto gunáre Allah taala maf gorí dibo, alhamdulillah. En ekkán maf sonor mac, en ekkán maf gorí donor mac aññí donor samne aái zargói. Ehóno foijjonto Romodonor toiyari aññí donor kolbor bútore nái. Maiyafuaindóttu zeddúr tomonna dilor mazé muhábbot asé, aññí morotfuanor fore takotwar ónor foreyó aññí donor kolbor bútore Romodonor toiyari nái. Etolla ó zuan ól, ó murubbiyane keram ókkol, Allar nobir eto dami mac aññí donor samne aiyóre foóñsar goi. Allah taalar eto dami mac Romodonul Mubarakor dami mac iyan aññí donor samne aiyóre foóñsar goi. Aññí donor bútore zodi ebadotor zodi honó toiyari dahá no zadde óile, Allaye guná maf goríbo hoi de iyanor honó dilor mazé kúci dahá no zadde óile, tóile buzít farir aññí donor samne ze mac aiyér, e mac iyane aññí donore ocánti zaher gorér, aññí donor dilor mazé kúci nái, nauzubillah. Kúci? Ken kúci? Onor dilor mazé Macíyanor cómporke onottún muhábbot asé né náki nái? Yián zodi onor dilor bútore kúci asé de añárattú buzíte mone hoódde óile, foóila fasting-or mazé, Romzanor mazé ze duiyán dami dami ebadot asé, ruza ar nomaz, iínor cómporke onottún ahámmiyot añárattú buzí fara foribó. One nofol ruza raikkó, otóba fañs wokto nomaz mosídot aiyóre foitto laiggó, e hotágan añárattún zana foribó, buzá foribó. Hói, Romzan aiyéte ar matro fañssán din, ar sairgán din asé. Buijjó né ze? Aziya roibar. Aziya ki bar ze? Cónibar né ze? Cónibar. Aidda háilla roibar, cómbar, mongolbar, mongolbar, buidbar. Ebbar bicíbbar, cúkkurbar duwá ruza óigiyoi. Bicíbbar uggúa ruza, cúkkurbar duwá ruza. Baki cúdu fañssán din, sairgán din añárar kofalot asé. Ehóno foijjonto onor matár mazé aijjó thufi no uçér. Ehóno foijjonto fójoror nomazot one hombolor tolottú neeli no faitto laiggó. Ehóno foijjonto besa kinar cómoi azan dile awaz fúnonor fore besa kina bondó gorí no faro. Ehóno foijjonto sokka kélat diba, tas kélat diba, héndel kélat diba, kélar dáfottún aijjó uçí no faro. Ehóno foijjonto fara góror mazé, serang góror mazé, duanor síñor mazé gul hái hái mocwara gorídde, azan fúniyóre azane aijjó onoré mosídor mikká aní no fare. Ehóno foijjonto duanot boi saá háidde, suñça háidde, sigaret thanidde, íba aijjó azan fúni mosídot aní no fare. Tóile añára buzidde, wallahi billahi, onor bútore Romzan aiyér de yíanor cómporke honó dóronor entezar nái. Honó dóronor kúci noó one. Ei sábabik hotá, ín ar no fai. Maincé hoódde Romzan óile de mikká, hala mikká, dola mikká, kissú buzí no faillám, fúñt gorí giyé hoódde ar no fai. Ar no fai. Gunágar bondó óile ar no faiba. Gunágar bondó óile ar no faiba. Ar nekkar bondó óile Romzan keéngorí añáttu haçai giyói. Háire, eto dami kimoti Romzan, fet furer, mone hoó de fua házi giyói, mone hoó de bou mori giyói, zamai mori giyói, mone hoó de baf mori giyói, maa mori giyói, endilla endilla lager. Háire afsós, eto dami Romzan keén añí hótom gorí félailam. Eén hoóire onor bútore afsós aibó zodi one nekkariyotor forisoy dite soón de. Ar na hoó, sábabik hoó de ruza no rakí, kessú ar no fai, hoó de giyé aiccí. Cóbe borator ratiya maincé uri saiye, tarfore sókor faní bair gorí no fare. Beggún hañder, añí ikká mari sailam, ikká mari sailam, honó honó cómoi sép loiyóre sókor mazé bora di sailam, toóu sókor faní no zore. Sangadil adomi, fattorila kolob wala boni giyé. Fattoror moto sokto ói giyé manúic íbar kolob. Sókor faní bair no. Are 30 ruzar foro rakónor foriyó, 30 din Allar rastar mazé tarabir nomaz foronor foriyó, 30 dinor modde fañs wokto, fañs wokto, bitir só wokto nomaz ada goronor foriyó, 30 dinor modde Allar rastar mazé no goró de endilla honó nek amol nái. Hár ekkán nek amolor mazé córik óiyo. Tarforeyó onor kolob sokto. Tarforeyó onor kolob sokto. Tóile Romodane onor honó faida foóñsai no fare. Romzan diyóre onor honó ekkán faida ebon hás gorí no faran. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boinain ól. Ek nombor óilde Romodánul Mubarok zodi aññí donor sámne aiyóre foóñsedde óile, nofol ebadot ólor bútore sodka háirat bicí bicí goijjum. E sodkar binimoy Allah taala manúicore jahannamor oinottún hefazot gore, alhamdulillah. Dui nomboror modde e Romodánul Mubarok aiyér de yíanor mazé aññí donottún dilor mazé kúci táka foribó. E Allah, honó dhoilla guná nái de endilla honó guná nái, añár amolnamar mazé somosto guná beggún goijjí Allah. Onor dorbarot hát uthai Allah, Romodánor ruza raká hálotor mazé one, ai Allah, añár mukottún ze gondo bairor, ze awaz, ze batac bairor, e ze batac añár dhákor manúice nakor mazé foredde óile faihánar bac uçé buli hoó, e gondo íbare one Allar dorbaror mazé miska amborottún aró bicí kúcbu hoiye, subhanallah. Hái Allah, ummote Muhammadiyar kúsusiyot ólor bútore ekkán kúsusiyot, mukottún kúcbu uçón yián ekkán bicí boro kúsusiyot hoiyé de na. Hái Allah, e Romodánul Mubarakor modde aññí gunágar bonda ruza rakí onor dorbarot hát uthai, añáttu aró hájotmon duniyar modde honó kiyó nái. Hái Allah, añáttu maiyafua biya dibar somot manúicor muhtaj óibolla mone no hoó. Morotfua Allah, bou aníbar somot manúicor muhtaj óibolla mone no hoó. Hái Allah, añáttun gór baníbar somot manúicor muhtaj óibolla mone no hoó. Hái Allah, aññí ekmatro tawakkul goijjí de, ومن يتوكل على الله. Ó Allah, óne hoiyó de ónor uore zodi hono bonda zodi tawakkul goré de óile, فهو حسبه, óne bonda íballa kafi ói zaiban goi hoiyón Allah. Ónor uore hono ki tawakkul raké de óile, óne eka yó bonda íbar hájotore fura goríbolla óne eka zotosto hoiyó. Ai Allah, duniyar hono boro boro doni doni manúicor hañse zaiyóre añí dorza no baijjar. Ai Allah, mosjidot aiyóre tin din aiyóre tin silla aiyóre ek silla aiyóre ónor kudurotor dorzar mazé thukka dir. Ai Allah, añáre Romodonor ruza rakíyore ónor kudurotor, ai Allah, dorzar mazé de thukka dir, e thukkare honodin óne bekar no banaiyó. Allah hoibo, bonda, ruza raká halotor mazé cúdu ruza raikké de yíanor binimoy, ratiya tahajjud nomaz, tarabir nomaz foijjé de yíanor binimoy, añí tui bondar thukka dibar age óite loire tui bondar gunare maf gorí di, alhamdulillah. Cúdu ruza raikké de yíanor binimoy, ar ratiya kiyamul lail goijjé de tolla, tahajjud nomaz foijjé, tarabir nomaz foijjé de yíanolla, Allah hoibo de óile, bonda, añí tor guna to, tui ratiya tahajjud nomaz de, tarabir nomaz foródde, dinor mazé ruza raikké de, yá maf gorí di, tui saibar age maf gorí di, alhamdulillah. Etolla nizor zindigir guna maf gorí dibo de endilla ekkán mac aiyóre foóñsar goi de, yíanolla añárattu ekka ekka kúci óibo náki beci kúci óibo de? Hoi. Añár dilor mazé kúci asé, onor dilot kúci asé, yían de imam sáb huzure buzí no fare, hótib sáb huzure buzí no fare. One age zendilla accílen, macállah, ehóno endilla. Age zendilla bosór tiya, 11 mac, honódin onore fójoror nomazor mazé imam sáb no deké, ehóno no deké onore. Bosór tiya asóror nomaz, one mosjidot no foró, ehóno no deké onore de. Hoi, onor bútore kúci hoi. Kúci, yían onottú amol dara proman diya foribo. Romzan aiyé de yíanor mazé one kúci, yían onottú kiyór dara proman diya foribo ze? Amol dara proman diya foribo. Amol ki? Romzanor mazé sobsaite boro ebadot howan? Duiyan howan ze? Ekkán óilde nomaz, arekkán óilde ruza. Ó bái, sobsaite boro ebadot howan? Forozi ebadot ekkán óilde ruza, arekkán óilde nomaz. Iín zodi beci boro ebadot de óile, te añár amol dara añáttu inor uggwá toiyari fa za no foribo. Ebbe nomaz, ebbe ruza bad don na, nofol ruza hísabe no rakón dir, beçi aindre bail tail di rakáiyo no, no rakón. Kintu nomaz ziyán asé, yíanoró to añáttu dhoilla mikká practical. Añáttu Romzanolla ehón óite loiyóre Romzan, nomaz fori foriyóre Romzanor mazé beci nomaz foitto hoó fán, mone hoó fán, añáttu uggwá practical gorón dorkar asé. Age ze halot, ehóno zodi halot táke de óile, tóile añár muke hoóidde añár dilor mazé Romzanor ki asé, muhábbot asé, kintu amole hoódde añár dilor mazé Romzanor ki nái, muhábbot nái. Etolla foroz ebadot duiyan, ruza edde nomaz, hás gorí nomaz, Romzanor age óite nomaz foriyóre, Romzanor mazé nomaz foijjum de yíanolla añára toiyari amolor dara dahái faijjum né de, incáallah. Tóile ekkán óilde nomaz foriban, e fañs wokto nomaz ziín asé, tin din, sair din no sáriban. Zeikká zaiban, zon jomator sáte nomaz tán foribólla saiban. Góror mazé sairtá bar niyot tákiban, nomaz tán foribólla saiban. Arekkán óilde Romzan aiyé dile beci beci ki goriban? Hoó na ze? Sodka goriban. Beci beci ki goriban? Sodka ho dhoilla ze? Dui dhoilla. Sodka wajibi sodka, ar goille nafeli sodka. Sodkai nafela, sodkai wajiba. Sodka dui dhoilla. Sodkai nafela, sodkai wajiba. Sodkai wajiba mane zakat. Ze sodka gán onottú gorón nan wajib. Zemon zakat hámaha diya forer. Otóba kaffara. Kaffarar jinis onottún thík moto foóñsai don, yían onoror zimmadari. Ibá one gorib ókkolore hoor findái dile don, otóba miskin ókkolore 10 miskinore dui bela hána dile don. Buijjó né ze? Iín zodi one goittó soón de óile, taile iín ek dóronor wajibi jinis. Iíno zakat háit fare de ibá hái no faribo. Kafarar jinis. Zibá zakat háit fare, zibá zakat hái no fare, ibáre di faittar no. Zibá zakat háit faribo, gorib miskin, ibáre diya foribo onottú de. Kiyór jinis? Kafarar jinis. Iíno sodkai wajibar jinis. Iín ze hano zagar mazé mela óile ham no óibo. Ar zakat, bicéc gorí zakat somporke fitra, fidiya, fidiya, fitra, zakat, e tin kicímma jinis, wajibi jinis iín onottún ziyán ze torikale hóros goríbolla hoiyé, malik banai dibolla hoiyé, malikana corto, malik banai diyóre onottú Allar rastar mazé dan gorá foribó. Ete mela moille has óito no, mela marer dóile onor 30 bosór endilla diyé dóile 30 bosór zakat adai no ói. 30 bosór sonabot mari diyé mosjidor mazé, 30 bosór zakat adai óito no. 30 bosór hánar feket mari diyé maincóttu no lage din, zakat adai óito no. Tóile sodka ho dhoilla ze? Dui dhoilla. Sodkaye nafela, sodkaye wajiba. Sodkaye nafela zun asé, ín onora ze honó zagat dit faribán, ze honó manúicoré dit faribán. Ar sodkaye wajiba zun asé, un mustahik ziba asé, íbar átor mazé gosái diya foribó onottún. E dui dhoilla sodka Allah pak Robbul Alamin pitibir somosto musolman mumin muminat ókkolore buzíyore zakat ki jinis yián keéngorí diya foré yián tahakikor sáñte dibolla. Ar Romzanor toiyari hísabe nomaz ziín asé, fañs wokto nomaz thík moto adai goríbolla, Romzanor mazé Allaré razi gorí, Romzanor maána onuzayi nizor zindigir somosto guná musí félaibolla, maf gorái félaibolla Allah pak Robbul Alamin añára beggúnore toufik nosib formok, amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Aijja waz fora diyé de, ibar nam ki nam de ze bacca ibar nam? Janab Muhammad Yaser sáheb.